Thāda choreography hi all sisters pāshina sāmira, chiwui changli Bible kapai hi among shaisa rāpamira. Arui Makhorwui kathara Bible pāngarumsa, John kapi kasang 14, akhum 27. Ina nathumli chingri kahai haikhamina. I khalattawui chingri kahai nathumli khamina. Okathuina khami thāda nathumli khami maningmana. Wuk makhananglākalu, khangachila mangacheealu. Hi Varewui tuina. Ara yaruina pamlaga choirna thānda, kachikathāwui laa number 351. Sāngarumsa, chichangli, Kuirumla Vini AS na kachikathāwui seihā sāmira. sākhamathena, sākhavā pava. Proho, arui ngathor, nana ningshimida, khangasanli ina nawui kathara hanphutli, khanganing samphang khangasakwui vang Varena ningshihaira. Tangkhamang ngayā ithum saikorali nana ningshimida, hapkhano kapai kala shikapai saikora eina nana makārmihailaga, ringkharing ngathor nali khorumkhavai, nawui kathara shim hili rākazip ngasakhaoda, Varena nali ningshida shitda leira, Proho, ithum saikorali nawui makhavāta ngarai kaja sokhami chi tāshungmida shitlu, Varena, arui ngathor nana ithumli lumashanmida hapta akhawui alungli nana sāngasakkhangai saikora apong ngatei ngateida sāngasakhailaga, nana mikahai samkaphang saikorawui akai Varena nawui arui nawui hanphutli rākaziphaira kho. Kazipkahai sinā lupā hi Varena nana sāvaimilu, nana khuimilu. Hanthing handai einala Proho nali khuirāda masotmida lei, kala shitkei einala nawui mangāli khuirāda nali masotmida leiya, Varena saikora hi nawui kathara wungramli shichin kapaiya apong avāva khangasā ngasakmilu kaji hila polishipi kho, Varena. Kala lan singkida khaleiya mibingwui pāng nana tharmilu, athumwui pāngkhān nana sāvaimilu. Wuklung kathar, ning kathar nana shichinmilu kaji hila polishipi, Varena. Kazipkhui kahai lan hiwui vang Proho nawui wungram reikasang, shimānkahai manglā tarākha phākhuida, nawui wungram tekmatei ngasakshapa sinā lupā lamla sāngasakmilu kala Varena. Matailāk eina Proho ishāmei, arui ngathor hiya rākazip kahai ithum saikorawui wuklung nali rāmi kasang hi eina ngasoda, Proho ithumwui mirin nana shiringmamida, kaphā khamashunga, nawui wungram phāri katheiya, phāri katheiva mikumo avāvala masāngasakmilu. Ithumwui wuklung hi nali mikasang eina ithumwui mirin manglārinla mataisangmilu kaji hi Varena nawui pāngli hosangda kapona, Varena. Arui hili marāngarumrarmada khalei, katā khanaili leida khalei saikoranala ngathorwui khokharum hili nali wuklung mikasang eina ngarumda leiya kaji hi Proho nawui mangāli shākhi sāda seihā kasāna, Varena. Saikora hi, rākazip kahai saikorawui mayuk eina morei kaphungva ina nawui mangāli seihā sāda kapona, Jishu nawui mingli. Nana khuisang kapaiya seihā sāngasakmilu kaji hi Varewui Naomayara Jishu Khristawui ming singda seihā sāda kapona. Amen. Arui ngathorwui program mapung phākhavai sharuk khuimikahai saikorali ningshi ngasotmiya. Ishi choir na phungnaora, eina thānkhami vang, ushers bingna mathān chup chup sheba sākhami, kala ishi all sisters bingna sheba eina choreography sāmikahai chiwui vang ningshi ngasot kachungkha miya, amungla, Bible pākhami vang, chonmila seihā sākhami vang. Kala ithumna hanphut laa hi 531 hi saikora ningkada sāsa, chiwuili pastor na taiada program chān khuli yong singkam yangna. Ningkasālaga 531. Ithumli leishikahai haoda, nuinao honao tong chi Proho Jishu Khristali okathuili chihorai. Moreiwui tangkhamang, chipeewui pangshap, narkahai mirin chieina ngatangkhuikhavai, kahora mirin, chingri kahai mirin mikhavai, kakhalat khaleiya mirin chi mikhavai, Proho, ningshishihai. Ithumwui khokharum, ithumwui Christmas mitrei khanuirong, kasā khavā saikora nana leishikhami, phaningkhami, sāmikahai vāmikahai saikora chi phaningkhuida ningkashi eina theishing kakhuiwui lungli, Proho, ithum khorumke, mayonke, ithumwui mirin hi ringlākke. Atam chitheimilu, ithum nganākhuike, shākhuike, tamkhuike, Khrista thāda kharinga, chingri haikhavai mirin kharinga miphā avava ngasāke. Kasomilu. Jishuwui mingli seihā kasāna. Amen. Yo, pammilu. Aja zimiksho hili rāzang kahai ithum saikora Varivarāwui kharin retsangmi kahai lungli rāzang kahaina. Pamlaisa. Christmas season haophoklāk haira. Saikorali Merry Christmas. Christmas ringphāmeiranu. Advent Sunday achonthang mayonphok kahaina. Theme mati lei, Sunday mati. Achonthangwui theme china hope, kachihān. December 1, ngatāwui Sunday. Ishi church va first Sunday of December hi youth wui raising day sāthuihaoda, Advent Sunday wui theme chieina mamayonpaisa. Chikum kachida. Kala, ishi Sunday na Advent Christmas da November 24th, last Sunday of November li khamayon. Thāda mayonrāho. Kala atam chi tākahaida ithum kakhayei. Chiwui kakhalatpava, ishi church va Tangkhulwui church ngasāhaoda, hili ayarwui eina member kachungkha rākāho. Katamnaola, ot kasānaola, ichichāwui shimli ungzang kajihaoda, Christmas hi December marāranglakha, ngalāng mazāranglakha, naoshinaobing porikha mathāphokranglakhaka, November hili khamayon sāho. Chi ishiwui tradition zatkhanāna. Chieina Advent Christmas hiva iramlila, Ukhrul hili mayonser papam, city li pamzatda khaleibing la mayonserho Advent Christmas. Achālakha advance Christmas da mayonho. Kha Advent chi kachino. Ili hāng chi kachang, chipa maungdamei. Da chi ithum phap matāngaroksang kajina chang. Kha chi kharina eina khamayonho. China, achonthangna hope. Chi ithum mi sākahai masāsa kachihān. China hi. First Timothy wui chapter 1, verse 1 and 2. Chili ithum kapā chitharan atam chi Paulna hāngkahai chi, Khrista ithumwui kachihān ana. No. Chieina ithum Vareshibing, Khristali zangkahaiyabing, ithumwui vangna Khrista mazangla mirin kharing hi kachihān makhalei, chatharva makhalei. Chaoda, chieina ithumva Israelnaobingna kachihān khaleiya yur akha sāda kharing, Varivarana kapanghaoda. Chi yur ho, Kachihān makhaleiya miyur maningmana ithumva, kachihān khaleiya yurna kaji ithum mamalaisa. Ithum miyur hi atam akhali tangkhamang lungli okthuida chipee khangachee eina khorum kasā. Kaphā chipee lei, makaphā chipee lei chi lei, yao, khorumsai. Kha, kasāngkha chipeeli ngacheeda khorum kasā miyur da. Makathara manglāli ngacheeda. Chili chihānna. Iwui sāshap pangshap eina tam. Chithāda tangmangting eina, ngamung shaolaga, rai sālaga khalei atam chili, moreili ngaphum thānhaokida khalei atam chili, Varivarana Tangkhul yur hiva, iwui yur ngasāphungra jihaoda, Awo William Pettigrewli shiun. Kha amu ngarānna zingkum shākhani ngalāngda awui mamangāli, awo Rushingli mahāngmiyo. Ina hi hāngchingda leiya. Hikho, ithum thotchan makathei sāpaimana. Tao, ithumwui ngalei, Naga yurwui thotchan leiya. Naga yur hi Vareshi yurna chieina Vareshi sāhaoda hi, Vareshiwui thotchan lei. Awo Rushingli wung mahākhami chi manglāna, manglāwui otsak kho. Chieina ithumwui Vareshiwui khararchan hi, thāda Manipurwui chi Tangkhul mang maningla Manipurwui eina, Manipurwui Vareshi khararchan haophokra jiakha Awo Rushingwui eina haophokra. Awo raihaoya atamli ungkho, Awo Pettigrew khararchan shāsai. Tangmangting eina sai. Awo Pettigrewna apreiva ai Alice thanunglaga, ani ungthangaila thuilaga khangachei khuirai. Ishāwo ishāyi ngarābing, awunga shizangda, Varivarawui manglāna kakashat, chizi khami, ngakui khami chili ye jiko. Chithāda rāmamānda, aja rāshungda ithum hi Tangkhul yurva kachihān khaleiya yurna. Ithum mamalai. Chi ithum mamalaipai akhana. Chieina Paulna hāngda lei chi chino. Awui mirin hila Khrista kachihānna. A mazangakha iwui mirin hi kakhalat maleimana kaji theikhuida chi kahāng. Ithumla china. Khrista maningla chihānkhavai katei malei. Greek wui elpis chi yao. Yao. Kachihān, kaji hiva Khristali chihānda, chihānsingaila khalei mirin chi kahāng. Yao. Kala kachihān leihai ithum hi shitkasang koi lei, faith. Kachihān eina shitkasang hi ngarenglaga zatho. Nana kachihān, shitkasang leivang kachihān lei. Hebrews 11 verse 1 chi. Ya, chili kapikahai chi. Mik eina matheiranglala, samphanglākra da ninganungda, chihāntit kaji hi shitkasang jiva. Chikho, chieina ithum Khristali shitsangda chihānda kharinga miyurna. Chi, thāda kashana, ithumva shitkasang yur, kachihān khalei yur. Atam kachida, pung kachida, thang kachida, ithum ringlaga eina tangda, Khristali shitsangda, chihānlaga kharinga miyur sāki chi. Achon thang chi teo ithum chili spend sāki kha, arui chi zanghai ko. Ara achiva, achiwui theme, second Sunday of Advent wui theme, peace. Chingri kahai. Hikho. Aja tarik 8, December, chang Sunday. Peace, chingri kahai. Ithum, adan amungna, naongalāvana, azarana pāmi. Ithum matheisāda, iram awungshi, naongalāva kho. Saizali ra, ishāwoshi. Amungna tharan pāmi kho. Sāngapāva hi shira reverse akhamana. Chang, peace. Jishu Khrista hiva chingri kahai wungnaona. Chingri kahai wungnaona. Isaiah marānla, marānmihai kasā ho. Jishuli marāpharāranglakha. Chingri kahai wungnao. Thāda, achi zimiksho ithum shilaga machuksa, verse chili ringlaga. Akachanga chingri kahai chi, khipānakha mamirang kho, Jishumang kho. Kachihān amang mishap kho. Chihān sākahai mirin chi. Chingri kahai chila amang kho. Amangna mishap. Katei malei. Chieina Jishuna Isaiahna marānhai kasā chi, a mashāna, awui thi kashura sākhamathabingli, ithum saikorali kahānglo, ina nathumli chingri kahai haikhamina. I khalattawui chingri kahai nathumli khamina. I khalattawui chingri kahai nathumli khamina. Okathuina khami thāda nathumli khami maningmana. Okathuiwui chingri kahai leiyo. Ngatei, iwui ngatei kho. Kachi lei chi. Wuk makhananglāk kalu. Khangachila mangacheealu. Jishu khalattana. Varivarana hāngmarānhai kasā chi a mashāli ungshunglaga ana kahāng, Proho Varivara, ithumwui huikhamiya Jishu Khristana kahāng kho. Khipā chingri kahai maleinaima? Maleisālākla yang. Chingri kahai ithum saikorawui kakahao ho. Ang. I chingri kahai maningchāngna kaji a chiva. Chiva kachangkhat kakhalat makhalei. Khangachā, okthui khani mirinli maokthuida leida lei ko. Outside of God's will. Varivarava chingri kahai ningkachāng. Ana khamina. Ithum saikora, hili rāzangkahai ithum saikora chingri kahai hi peace. Peace. Hi kahaosa ho. Ima khalattalila, ishi shimkhurlila, shangnao ramnao, yurlila, chingri kahai kahaosa ho. Khamapai kang, aruihon rairei kachungkha sāda lei. Chingri haikhavai ot sā. Khanganang khangashao chungzang jikahai ya. Nima, dum chithei ko. Chingri haikhavai i khalattawui eina mahaophok akha, shimkhurli vāzira preigahārli, shimkhur khongnaili sai, shangnao ramnao, church, yur kaiho, kailāk haoho. Chipeeva chingri kahai maningchāng ko. Awui hakmeithui khutlai ho, chingri haikhavai pukhangapa lo khamarat leikhavai. Yawui khutlai ho. Yang kha Varivarava ithumli chingri eina okthui ningchāng ho, chiwui kakahao ho. Chieina ithumna aja phaptākhuiso. Chingri haikhavai hi kachangkhat eina, akachangla chingri kahai chi khipāwui eina samphang jiakha Khristamang ho. Tei malei ko. Khristamang ho. Chingri kahai hiva khangama khangashao maleikhui chi, khanganang khangazai makhalei chi, chi chingri kahaina khuichang. Ithum rai masāluiakha, chingri kahai chi chili khaleina chili. Okathuiwui, okathui chithāda. Yang, kala chi ungda khavai, yangaila okathui kathem thangmei sinā lupā lan, yang pangshap chi kathāko sāko. Kha kachangkhatva, okathui morei pam sāthuihaoda, chingri makahai leishonlo. Kachangkhat hili, Jishuna hāngda khaleiva, chingri kahai jiakha, wuklung eina kashok. Awui chingri kahai chi kahāngna. Tāphi kahai. Na khalatta, i khalatta. Ithum amalung wuklung eina haophokki kajina. Nawui wuklungli chingri kahai khalei. Chitharan, na preivali na chingri eina mashangpaihaoki kaji. Preivana nawui eina, or gaharna preiva eina chingri kahai chi, Khristawui eina kharā chingri kahai chi, chi mazapda kharing chitharan naongarāla chingri kahai chi samphanghaoki kaji. Ima, khalattawui eina haophok ho. Hi manglāwuina. Ithumwui kathem thangkhamei, okathuiwui phasā rin, ao, eina okathuiwui zakna eina rāki kaji maning ko. Kha hiva, na ina Khristali angayung sākakhui chieina rāki kajina. Hiva manglāwui atheina. Manglāwui asak avātna. China. Okathuiwuiva, kathā? Chingri kahai jiakha, akachang maningda, chakhatpa. Kashina kharāpai. Atangli ko. Ningtāphi eina chihānkapai maning ko, okathui chingri kahai. Reheva temporary. Kashina khuivang ko. Okathui chingri kahai pa, kasā kathā kasā. Pangshap eina, tui mamjing sāda chingri eina okthuipai na. Nima pangshap khaleibingna, pheisā khaleibingna, complain sāpai shina. Akhon mashokpai da pheisā eina mangkhuihai lei ya. Chunglei o. Kachi, mapunshimde. Nima, shokluira sā. Okathui bichar, chingri kahai bichar sālala, maheng sālei. Ishi Tangkhulnao theisāla, chithāi o. Kha, chingri kahai, akachanga, aja ithumna theme sāda khalei, chingri kahai hiva, Prince of Peace, chingri kahai wungnao Proho Jishu Khrista, ana khami, a mashāwui, chingri kahai china, angayungpa chi. Chingatei ho, chiva raipamlila, kazat kakālila, rot khamrā kayākha leila, nawuili chingri kahai chi lei. Ninglung tur kahai, tāphi kahai. Jishu a mashā sāsei nima. China. Amangna mishap lei. Katei khipāna khami, mikashap lei, chingri kahai. Awui eina rāki kajina. Awui chingri kahaiva, mashitki kahaina. Akachangna. Kala, matangluiki kaji. Nali, ima khalattana, ye, da khuiki kaji. Shitkasang eina. Kachihān eina. Ya? Shitkasang eina, kachihān eina, kapāli, Jishu Khristali shitkasang, ana mashitmihaoda. A mashāwui chingri kahai. Chi ko, Jishumang ko. Ya? Mishap chi. Jishuna mida khalei chingri kahai chi ana hāngkahai chi. Ina nathumli chingri kahai, iwui chingri kahai chi khamina jide. Ina hai khamina jide. Khamide. Khuika makhuika chi chi, nawui iwui tungli khaleina. Makhuiya. Question va, ya? Katangwui chi ko. Chingri kahai chi. Kala hiva lemmetna. Lemmetna. Nana, ina, sinā lupā kayākha zanglaga, ngalang kayākha zanglaga, lokhui kapai chingri kahai chi maningna. Kashida kavāla, sāpai kapai, okathuili zatkhanāna. Kajiva, atang haowa, angapok kahai ko. Jishuna mida khalei chingri kahai, a mashāwui chingri kahai, avāvali, ngashit kik kahaina, ngavaplak kahaina ringlaga, Varivarana, ali retsangmi kahai mirin chi, ye da kahāng lāngda khami. Khikha khikhanala ali, mi khanang, no? Ali kachipat, Hapkakhanok kayākha leikhala, nganingshingaina, Avāva Varivarali yangkālaga khalei. Kahāng khanganaina. Khikha, mathilāka mashonsei ngatartena. Ringlaga chingri eina khalei. Chi kathā chi, iwuili lei jina. Ina nali miga jino. Ili shitsangmalu. Ili chihānmalu. Jide. Sinā lupā zangki jini. Kha nawui decision. Iwui decision. Ina khamayā, makhamayā. Nana khamayā, makhamayā. Ha? Dai hai ko. Jishuna khami haiva. Tongkor mihailo. Mahun mahān ko. Okathuiwui, chingri haiva hi. Mahun hāde. Hithākha chingri haida. Hithākha ithum mashitra. Hithākha jiki jong. Jishu ching hān ko. Iwui chingri kahai hi, horzatda, tāzatda tongkor, nali khamina, nathumli khamina, khuilu jina. Ha? Kala, chiva, mi eina mahānkhuiluna katang mavai, nawui ngasāki jiko. Ha? China. Okathui eina zengngai ko. Chikathāda chingri kahai chi. Khamino. Jishuwui chingri kahai chi. Khamino. Na i, makhuihaira. Ithum machuk yangsa. Hiva rai pamlira. Kachot kachāng kasā pamlira. Ringkaphā pamlira. Nana ngashanvāla ngunrok paina leida khalei pamlila, Khristawui chingri kahai chi ningki khalei no. Personal. Sākai, ima khatuli, khiwuivang, Jishuli na angyun suro. Ana mida khalei chingri kahai theida, awui rāda. Chieina ithum, awui thi kashura rū sāda, awui sākhangathabing, chitharan atamli, awui sākhangathabing. Kala ithumla, okathui hiliva, ot khamarā, khangama khangashao, raina pemki haida, akha eina akha machā khangarokhui, khangachee khangachā, kasip kasā, kaphangna, chaoda ana mikahaino, tharzā eina hāngmikahaino. Chieina, khanao part chili ana kahāng chi, nathum wuk makhananglākalu. Makhanang. Ithumli ngachee zā, ngachee zālu jihaiwa. Makhanang zālu. I khi zāhaora, i khi manghaora, ili ana chithāda kathāhaora, ashina chithāda kathāhaora, ili court kāda kathāhaora. Ha? Concern chunglei ti jang. Inao i khi mi zāhaoshino, ishinao matric pass haora, college kaji vang sāhaoshino. Chingri makhaimana. Ya, ishinao zangkhor mang ungla de, i khala zangkhor mang ungla de. Manipurda. Iramli, preinao, naongarā, kahara ringkachi, langrang eina zangkhor mang eina, Manipur ngayāshong, ungkachipat, makhangachee khangachā, ungkachi khangachā. Preiwui, avawui mashun khuirā khalei. Naongarāna chithāda katina lei, avāva ngarāna. Kayākha percentage kayākha shanao zangphok haira sai. Kahara rāra chingri mahai ya. Ya. Ipreiwui kathāwui ka. Zangmang hai. Ai, leiko, khararchan. Jishuna machihuilu. I lei, mei, i phaptāi jiko. Kha, wuk makhananglākalu. Na khalatta machihānlu. Ili chihānlu. Ili shitsanglu. Ina iwui chingri kahai, ili mikahaina. Khuilu. Ili ngavaplāk kahai nokthum, ili zanglu, iwuili rālu, mangachee. Jino. Ithum, khi shokmani, shokda khalei, ngachee ngachālaga, Jishu Khrista, ithum Vareshi sāna ya. Jishu Khristawui sāshap pangshap, ana ngashitmi hai chi, malaihailaga, ngachee pammi chi. I khalattawui sāshap pangshap chi, Omni kateili khi sānira kaji, khangachee chi kharinglaga, chihuilaga hing kaji mi chunglo. O, chithā, chithā lei, chithā, chithāsei. Ajawui Christmas hili kachangkhat ithum Khristali thukmeida, pakmeida, chuimeida, theida, ali ngavapmeida okthuisei. Mayāsei. Aja, li rāzangkahai saikora chi challenge sāngai jiko. Khangachee hina, na khalatta, nawui sāshap pangshap chili chihānhaoda, shithaoda, kala mi khangateiwui sākashap, pākashap chili chihānhaoda, shithaoda, na chingri kahai mirin maringda leida. Aja va hi solution ko. Chingri kahai awunga Jishu Khrista mangna mi kashap chingri kahai chi. Chi khuisei. Awui eina pokhuisei. Repeat sāda hāngke. Preigahar machāthura, chinaongarā machāthura, shangnao ramnao machāthura, pai hungro, chunglei. Chingri kahai khamashung khangarong Proho Jishu Khristali ningshaisei. Ana machonmida, fail masārāmara kho, mashonlākmara kho nawui vang, iwui vang. Kha khamataiva ali hāngkasanglei. Mangacheesei. Wuk makhanangasei. Kha chingri kahai awunga, Proho Jishu Khristali na i morei kayākha phungzālala, ali hāngsangda, nana iwui vang krush tungli thimilāk. Chi masālāk eina okathuili rāpharai, theisei chu. Ichamchamlāk kahai ava avāna naokahai. Mina chipade. Yansāye, krush tung vāshungda. Khayāmalālāk eina, morei kaphunga sāsāda. Thāda, thimi kho, morei makaphunga Proho Jishu. Nawui vang, iwui vang. Thimalo mi kho, okathuili chotmeithui chi. Kachot kachāng, krush kaphung chi Proho Jishu kho. Nawui vang eina, iwui vang eina. Na iwui morei pheomikhavai. Kahor samphangkhavai. Chingri haikhavai chi samphangkhavai. Ana thimihailei kho. Kathiwui eina ringui kho. Ringui kahai Proho Jishu Khristawui pangshap nawui iwuili lei kho. Chieina, na i Khristali zanghaiakha, ringkaphā atamli, ringkashā atamlila, chingri kahai chi leipai wo. Mina maphaningvāhara, phap matāhara, chingri kahai chi nawuili leipai haowa. Lei. Kha Khristali mayāki jina. Nana, ima khalattana Khristali khuisangki jiko. Ali, khipānakha nawui vang decision khuimikhavai maningko. Nana decision khui jiko. Naongarāwui vang decision khuimikhavai maning. Seihā sāmipaiya, tamchitheipai, nawui kakahao chi, naongarāli, preivali, gaharli, leikashibingli chitheipai. Kha decision, ultimate decision, decision kachangkhat khuiki decision na ho. Aja khuisei. Aja khuisei. Okathuili chingri haikahai chi. Perfect peace. Kakashung chingri kahai chi maleilākmara kho. Kha Khristali zanghaiakha, na mashāna Khristali ngashit kahai tharan, chingri kahai, perfect peace chi nawuili leira kho. Chieina khipānakha nali mashaikhutraranu kho. China. Mamalaisei. Akachanga chingri kahai chi Jishumangna mishappai. Ana ngashitmi kahai mina mirai. Ara, ina, nana, ye da, mayāda khuiki kaji china. Khuihaiakha, mazaphaiakha, na churāthishurda ringki kajina. Khristawui chingri kahai chi samphanghaila, samphanghaibingna churāthishurda maringki do. Question akha chang. Khristawui chingri kahai chi masamphangrangra, masamphangrangra, aja ngathor samphangsei. Ava mi kathā lei kho. Kala matailāk eina, ara ithum Khristawui chingri kahai samphangkahai, Khristali kachangkhat zangkahaibingna samphangkahaina. Ithum awui kakahao, awui ningkachāng sāra. We have to be peacemakers. Matthew 5:9 chi, chili hānghai chi. Chingri kahaiya wungnaowui thikashurabing, Jishu Khristawui thikashurabing, ithumva chingri kahai mirin chi ringhaoda, chingri haikhavai ithum ot makasā masāpaimana. Nawui leikashila, maleikashila, ngaraichāda, chingri haikhavai ithum seihā kasā eina soda, ithum otsak eina shākhi makhami masāpai. Chieina, ithum chi sākhavai chi, sākhavai ot kachungkha lei ko, chingri haikhavai. Khristawui khamashung khangarong, tharkhamatheng, awui tamkachithei chili ithum nganingshingaina, nganinglaga chingri haikhavai ot sāphung. Chingri kahai wungnao chiwui thikashura masāda. Kala ithum Jishu Khristawui manga eina ithum Varivarāwui manglā serlu. Chingri haikhavai ot kasābing chiva Varivarāwui manglā jiko. Chieina Bible eina theida ithum khalattana ya. I hi kachangkhat Khristawui thikashura Varivarāwui manglā maningdo. Ina kasak khayanglaga, morsat tarailaga, sāhāngmi masāra, i sākhuira, matuikhuira, sākhuira da ringda leiakha chingri haikhavai la, ishi Tangkhulli chipuida. Hei ni. Kachipa chi masāsa, aja Christmas eina haophoklaga na kayākha nguirapai, rarrapai, kayākha themrapai, thangmeirapai, akachanga, Khristali kazanga Vareshi, chingri kahai wungnao Proho Jishuwui thikashura akachanga Vareshi sāsei. I chipongai. Ithum saikorali Varivarāna somiranu. Arui ithum Prohowui phākazā zat, Tuikaori shui table hi shongkhuirāmi, mai shong shokta yo. Hili hānghaoga ishi, marhikram jibing. Tura lemmi rākha, thāda phāsāmilu. Shong shok, sā. Turn sālu, bui shong, bui shong. Ichichāna theiho, iwui mirinli arui arui, arui kaisāla i Lord's Supper kakhui, i makhuilu jila, sāpai, ha, sāpai, ha. Sāpai, ithum Lord's Supper kakhui, o, phāzā kakhui, Varewui ningkachāng, chiwui athishurda khui jiko. Masāmakhaopai. Chi ithum phap tāsa. Achingthor Prohowui phākazat kakhui eina ngasoda ithum chingri haikhavai ot kasā shākhi khami avāva ngasāra chi tuilepkhuisa. Chi Varewui kakahao pong, Khristawui kakahao pong. I preivali kathāda i ngashanli do? I kharli kathāda ngashanli do? Iwui naongarāli kathāda ngashanli? Ishāva ishāvāli, khararnaobingli kathāda ngashanli? Church wui lungli i kathāda khararnao sāli, yaronnao sāli, avāva kasāli, avā kasāli? Ithum phaningkachung yangsa. Vareshi, Khristawui thikashura ithumva Khrista maikākhavai, Varivarāwui ming tekmateikhavai kharinga miphalā ngasāki kajina. Tungshim pamchung. Jishu Khristala rāluiya, ana kakahao, ana kaso kahai, i marāranglakha eina tangda, ina sāmikahai saikora chi mamalailāklu, phaninglu, mayonchinglu, jiko. Chieina ithum Khristana ithumwui vang sāmikahai saikora chi phaningungsa. Kala a thāda kharing mirin chi ringra kaji phap katā eina theikakhui eina ithum Lord's Supper hi khuingarumsa. Athum phazā mahunglakha, Jishuna khamui khuida ningkashiwui seihā sāhailaga khamui chi serhaida athumli mida hānga, "Khuilu, shailu, hi iwui asāna." Seihā sāsa. Varivara, nali ningshishihai. Ithum morei phungphungda leilaga, chingri eina ngokthuila leida leilaga, nana ithum avavali nawui sāpaira da, nawui manglāna kasakmida, ithumli Khristawui thikashura avava ngasāngasaka. Khristana sāmikahai vāmikahai saikora chi, Proho, ithum aja phaningungda, huikhami Proho Jishuna kaso kahai, Proho phākazat hi sharukkhui khavai ngarānhaira. Proho nawui ningyāng khaung, misokhami ithum avavawui tungli tārarmilu. Ithum Vareshi mirin hiva nawui ming tekmatei khavai, Khrista maikā khavai, manglāna kasak khami lungli ithum okthuiki kajina. Chi mamalaingasakmilu. Chieina ithum avava Khristana ngashitmi kahai, i chingri kahaiya huikhamiyana. Iwui chingri kahaiya mirin hi nathumli mida lei. Chingri kahai mirin chi nathum ringphai kaji ithum shānkhuida, shitsangda, Khristawui thi kashura avava sāda, chingri kahai kasā mirin chili ithum ringra kajiwui khamayā eina Proho Jishu Khristali phaningungda khamui hi khuingarumka, kasomilu. Jishuwui mingli seihā kasāna. Amen. masamphangrang chi leiakha pāng khangāmilu, khuirāmilu ko. Ithum saikora Khristali ningshida, ana sāmikahai vāmikahai saikora phaningungda, a thāda chingri haikhavai kasā mirin chi miringra, shākhi sāra kaji seihā kasā tuingashit khuilaga ithum khokkha sāda, chāna seihā sālaga khuingarumsei, ningshi deaconbing shim pammilu. Chiwui thili, ana tengkot akha khuida, ningkashi mihailaga athumli mida hānga. Nathum saikora hiwui eina manglu. Khikhalajila hi tuingashitwui iwui asheena. Morei pheomikhavai kachungkhawui vang heishok khami. Seihā sāsei. Proho Jishu, ithumwui vang nana morei maphunglāk sālala, morei kaphunga akha thāda, krush tungli chotchānglāk eina thimalo khami ningshiko. Proho, nana tāmikahai ashee chiwui pangshap eina ithum avava morei kayākha wuklung eina, ning phanin eina, tui matui eina, asat avat eina, morei ayur ayaya vasai sālala, Proho Jishu nali iwui huikhamiyana da khuisangda, nawui vang sāra da mayākahai ithumli, ithumwui morei pheomihaida tāphikahai kakhalat khaleiya mirin chi ringngasakpai haowa, ringngasaka, chiwui vang ningshi. Arui ithumna khuikida khaleiya nawui asheewui amachut akha sāda phaningungkhavai khuikida khalei hi kakhui eina ngasoda, ithum ringda leilakha, chingri kahai wungnao iwui Proho, ithumwui Proho Jishu, aman kayākha zanglala, kayākha chotlala, Chingri haikhavai kasā, i zanglākra, sharuk khuira kaji tuingashit kakhui eina ngasoda theishing kakhui eina ithum nawui thikashurla sāga. Kasomilu, nawui mingli ningkashi eina seihā kasāna. Amen. Jishu Khristana sāchitheikahai, sāmikahai, vāmikahai, ithum saikora phaningungda, kala chieina ngasoda, aman kayākha tālala, malang kayākha zanglala, iwui manglāla demand sālala, i Khristawui chingri haikhavai kasā, sākhangatha akha sāra kaji tuingashitkuisa. Ningkashi ngasoda ithum ichicha seihā kasā eina khuisa, khokkha sāda jang, ishi deacon bing pammi. Ithum hymn number 44 chi choir na thānda saikora nganingkāda sārumsa. Varivarā ningshilāk haira. Ithumwui khokharumli nawui manglāna rāthānmida, arui atam pung hi rāshungda chingriwui kupsang khangasak. Ithumna nawui naongarā avava sāda, chingri kahaiya wungnao, Proho Jishu Khristawui thikashura avava sāda, Proho nana kakahao nana ningkachāng, Khristali shitsangda chihānlaga kharinga, Khristana kaso kahai ngashitmi kahai, chingri haikhavai kasā, shākhi khamiya awui sākhangatha avava sākhavai ithumli ngachonmilu. Thangthang Minute kachida, pung kachida ithum khaksuida leilakha eina tangda, ningyāng tonglāk kahaina Khristali nao